Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Cho Chepin Pen Ogdai Kachipi Arni Hot Hepin Pen Katisong Nijang Karbi Anglong ke Parlo Kopili constituency Arlo Phelang Pialong PGR VGR Katisong Arni Hot Hepin Pen Kay Akisung Joknangji Athepi En Pen Tisong Ponlo Mati jonga chiklo ni phai trok pen katesong pini an cho chepin pen karbi akhai ajoini mate longle phelang PGR VGR alongle tharle veknang ji pu kijut si katesong cho chepin pen pini an ni pho chok etlo sita karbi anglong arwaratum song thorom chipu pepin pen karbi tangte karbi pu chema thapen khei katesong along nang cheto du nang ji apotlo Pini hunger strike kedeng mate katesong atum ke kopi ale longji mani pu aphan kali lake kewangji lang a ovi aphan isi akisung pen kapejok ji aphan Ilitum chethandun Tripura ke Bengali akhai si longle phelang cherai pilap lapen governmenta kachari Lasi mo non eprang kewangji arni dingdelo bangking sang aso nang chari ji aphan Lasi chechakun e police along penta ereng sonanglo chesong olo ningkan hini ke thom chok etlo karbi anglong along le phelang kape jogji aphan sita council kachariatum thangnata deng hai he PGR VGR along le apartment eviction po Lasi PGR VGR along le tharle le tik kachesong ke ington telo las kachesong lo thijita khai apartment rengjita khai apartment Okpran Chirodutlo Bang Soalong Chochepin Pen Katesong along Umla Rong Habe Hema Longri along Nokbare Sar Habe Amai Rong Asaratum Humridam Asuatum Kopi Koson Apotloma Chochepin Pen Nipo Choksi Chijin Sopen Humridam Pen Chethan Chimumpo Sonsi Umla Rong Ahabe Pen Tuning Ripon Karbi Anglong ke Toy Inglong Atok Ano Kedo Atum Anta Amek Prangnon Itum aso suatum chochepin pen kachesong kithi pone kopine ke manji lasi nangtum nang chetodun tha kachesong adung kiti lolake chireng seta karbi akhai aparman aphan kijutsi angdenglo jongsi council kachariatum kachingwai aphan wang pusitame nelitum aphan nangchingwai pen rat richo habe rong asar atum athengnosi tokjer pen ridak chipi pen Chingwai Chingsai Pen Pini PGR VGR along le Tharle Popu Lamchak Chipinang po Lapen Tharle Vek Populote La Ansi Nilitum Anchorinti Popusi Ningje po Kiruni Pen Kamsing Dera Report Karbi Anglong News Channel Nabang so ka Chingwai abangke Chingwai pingo chikuyon Jon pli Popusi chiklem po ma Karbi Anglong arat ke pachit toje pan Karbi Anglong arat anu tina panta labang so along le phelang ning chiro kupen ke ilitum kachira khip theje apha nasim wara lang li rong par sa ho kaning dia thun bang kala lok ni ki du ki dam bang pini nang li tum mekhang Karbi tum laku an ilitum jutang jubat akan tang pini nang li tum rijo sarlar pini laku so ilitum kecet heglong Pini rico atoyani, pini la puso na seglong. Tante, mukiban silang Karbi, kiban silang Arni la puso na Karbi man bom lang ma. Mande, ang susito ni tuntong si Railong po ma. Mande nawi det po ma. Labang so lang magi ining aro akibiku. Ahok pera lang magi kaduga bib laki monkingon akaduwe tum labang so akabisas dumari ma. Bisas ba bisas si masita may ili Karbi Anglong nong lep helang jongsi si Raikom te kaya Karbi Anglong jongsi aparo ahom nang do hipa pike ili tum hangtat lem Karbi richo masi po masi ili tumangkat na awi igyeti nono songson ke ente ili tum kaya dake helang pilong na do chom suri ke beda muli fata ili tum chuplong te kaya Karbi Anglong is besa Karbi Anglong ili tum nong antat tanga chuplan deke Emi thanga council aja kong du kwa pi siksi aja kong cho tana pi Emi thanga long sikadu ke cari calon nang aja kong du kwa pi kupilo ka chuklan tek pini Pini alang le tomsi hala dake eviction potang ladake L4 kawan potang ko halang tomsi CM masitu ko se hala da bangke ilitung ke heglong lingkan
Norway country mate Norway det University of Oslo pen karbi purkimo putak ikapiklangpi. Dipu matijong ni pai crazy arni earning kangsam por pai pora achitimpen Dipu taralangso no theng pialong karbi anglo autonomous council arts and cultural department lapen Norway University of Oslo tumpen chepater piponsi University of Oslo ave page mate internet ke pachithang ahongjai along karbia purkimo lapen kaching thang pindeng sumpot karbia tum kachutun kachodang kiphir kethak hem arlo ahormu lun temo lek roy kardom karkli aronatang jutang jubat hei hui pier thedang kapachithang lapen ke charlie atuma phan isi mesen ahongjai e kapaklangpi lapen ke pachini ponchia phan bor iponasai kedenga bangke deng ponlo Bonta ilitum labangso ave pechalong langdam lotangti kichokche hei penang anke dolang. Lapen Assam University Dipu Campus Professor, Dipu Government College Professor Langmedamai, Karbi Cultural Society atumta jongdunlo. Lasi none prang kipaking ponchiapan Karbi Anglo Autonomous Council atumpen chirap chito tuponpo pusi, Karbi Anglo Autonomous Council EM Tourism in Church Sir Rites Inghipen Than Pachinipo. Dipupen Nangkelo Birta Rielson Hanse Report Karbi Anglong News Channel. Ini Francine itum Art and Culture Department fan alang itum fan choro rekni ini alang itum Art and Culture Department of Museum Department itum alang itum cepatuk pen ini laso program mesen pen alang itum organize pen si Norway Oslo University pen dagli itum Karbi culture puthak alang itum sitamelo dak research dan kuri pen alang itum pini web page tamelo inku pono digitalize lasi ini tuma pam pini laso pini web page kang puang lo kang puang along samedi tum da Karbi Cultural Society pendang lo parbila meramai apen council along kadu gai geti geti tum tanang cetong lo lasi ini tum hanangar julong jong se dak pini ki edun tunang alang ma pini correction no situna ko ini tum pan setang lo ada di bon grupi ku alang litum serabdon lo pen alang litum long ke serabdon ana tum panta dilihin pen alang litum hancoro lo si pini ason itum ada culture pirthen kang long paklang dun thek kapon bangke initiative kan itum pan bangke dilihin pen ke choro rek Lakha Sirkep Amreng constituency Jurkendeng PSK Parlo Rong Mili Arong Alo Non Puanta to Warkimi Cheleng Longlila Lapuson si labangso arong towar lapen langka viajok haladak arwadatum kisungnang. La si bangso towar barla aporhut kacheleng jiaphan akasiksak thedung binong. Ajak kiding pikali bonsita keso kachelang jiaphan pura hospital an kapile jiaphan hem konglong lapen bait an sitame dam un e. Lasi Lakha Sirkep Amreng MSC Akehaipi Rina Terangpi Lapen Karbi Anglo Autonomous Council Kachari Bom Akehai Dr. Tuliram Ronghang Lapen Kethe Kidingatum Nangchelang Ponasonte Mesenji Pusi Haladak Arwadatum Kaiketa Kaning Report Non Kedobom BJP Sarkar Pen Thangnata Labangso Arongaphan Development Avilang Lapen labangso arong along hospital mate keso kachelang ahemdo Lapen school church hay hui sitamido Lapen laso arong aphan kijunalang mate supply alang kipipon chia phan pura hem thikhupalong nang somkrai mate ke ekrang ar choke kopia phanlo ni pusi haladak arwadatum kaiketa ningripon Ate nangke somke arjir ding piglo seta non puanta bangsoalang imuta chosoklong lelang lapen junlong lelang Lasi lahai hui asaya bang prabchin pen nang cheklempon petanga sonte mesenji pusi haladak arwadatum chuning ripo Ate non ningkreng aporahut ki junjia phan lang kachosok jiaphan akasiksak thedung bino e dondoni aringwel mate alang tuk sitame ke thep etpen ha dongchan lapen langroi anke ko ansi chosok damwer unpo lapen towar sitame ajak kiding pikali kilometer isi anta kedoma kavima
lapen bangso arong lake atok laputa kali jerkin deng town ke parlo alongamat la si prabchin pen labangso atowar simarpon erasonti misenji lapen haladak arwaratum ake jogwan doji tangte haladak arong a secretary mate risobasapen nangke thandun alam thile arjupon sinang mokoilumpen kohelet milik report Karbi Anglong News Channel Kasilam ji phan made kasil son bantang dulu malas tuara. Awega vela ang seta neli dia kenta pilo as rong secretary lo subasalo isapen ratung kisung theglong se ahong la hai a department dia lo itu malong ke closeness lo department an pidun lo lata nang lelen anta la pen town committee long ta da ilitu ma ward pen pidunai pusi pidun lo 1 kilometer la maswa tua da medical bank ke la ke akaprega department apor la medical area koron ba si ciklemnya pote aman non la medical la tua big nakang ton big soiling ki cheng pen hamutha an 1 kilometer pan tua pidun lo la pen lang bong pen tinta kalwat ki thom du da lang ki dinga roi lo la pen hala mutha hala lang kopilo teron hemalong le hala da lang khar du hada ka kalwat nai la pen mutha aro da kalwat ki thom la pen tuar ta 3 km mane 1 kilometer pan pidun lo ne lapen lanco tagali lang bahata kaita pidun lo dan ilitum yang baido ba nangchi chak lo non nengkreng homoy langli ta hada long lang chiruji pusupu amat itu mantan nang pipin po an long le bang ta pinangi pulo la se ilitu abel sesi chairman akhai profetisu aredeng se patata neli long le ta ki dunabang kinangi rote aweda titi amat patata ni patase pidun se rara phan boring alang ke at pi pu pata pidun lo an along leta geotek at lo an kumantu antong labangsu alang tong tanang leji lo ne ahok ratung sung pi ni talang ari yo na penun kidam tang kina blok long pen isi rong amei pudo atari ke bang the ne ta stene sudat lo setelah bangsu ta tuar ta pidun thule thot lo lang phan ta pidun thule thot lo lancho ta kali ringwel ta troxi ne tuma area nangi pulo ison ke da ilong ke da ne pune tuma side lo an pen hala baptis acha lo la pen la da ka pilo EFCI la son pen hakaka busti la son long troxi idun loatu la pen plantation PP ne puta askim do pamat se plantation PP ne pu abhata rong aso ramen ke togdun ulo askim mane amount non ke du uji irong rong ta du uji pamat pasitang the an thak lo seta ihak tum mane officer tum tapulo aprang ke long tang tum phan bang ke doctor not nong le pin tum phan le kene piana pamat si dok the hisap lo ana bangswa kene bang ne aku pia bang ne liching thum de chot lang matu ne chi thum dam long lo teng ke ni di lang sa ku pi nang to hata nang pang dak thui he nang pi thui la pen lan chot kali solar ta street light la son street lighting solar lighting truck cap ani tok dun ke nang le yin ne nang lo le ne la bai pu thek ta lo le sort card tu makam lo seta samidam er lo kipita BLCC chairman akhai prophetic sore dek masai pilo athe alang thuben si la block department ke BLCC planer block level coordination committee la tum se scheme pe pas ja po ako BLCC chairman ta neta hinodak kali mesen kaita relationship du bagta lason askin jok melo prote jok dun titi la se ne ning ke the mothe man ning ke chu the ke du nang le je phat la pen la hen pipin ne ke adon tin thak se geotek thelo
Angka antong chun po no ne ki ku ke December che kluk mulong pen cheng ni pu non anta kam chun chadat lang no ne pipi ne amat anta khobor ke long thu thalang Tante pula bang suarong arta bang kon bang dupon ni. labang suarong arta bang ke arta ke du pilo seta mane itum da gangbura romilia gangbura buke ilitum pian kami nengkan ci kon muter dalon ta secretary marseo seta non gangbura ilitum ke gangbura full fledged gangbura ki chucheng ka khai linus mili kelo ilitum engwai rap lang sahu Tante hala suhut kongres kecari usila bang sunon la ita ke era. oh lakela la Ningkan an labang bang ke bang suat war kesalam. lang sa atuar kasilam ke ningkan mansing rong pis MLA ningkan ke krihini krih thong me du kokola Hanseli. la ke kasilam ta BLCC chairman hala la siterang ake hai siterang si BLCC chairman no sa rato hachuni ri ke rong rup me sanang ya phan ke la ke ni tum rong secretary bate gangbura det pukali kadu wet khor pak pe tilo nang tum riso e jang tum ta pen nang tum we ki ni tho tang tum ta nang cerap nang citu nang po la pen kedam tang la son parti ta Kongres parti nangi pahuta itum ke rong isi se kongres teman non BJP parti nangi puta itum BJP parti rong isi selutit la se hala sarkar tumta itumai MP cheng lo councilor ki thek ding MLA MP tumanta itumarong jirgindeng la ke ward number 2 arong lo uichini pen itu phan kinangi son an non itum ki hang tang aku ratum ki thot pak ta lang me duar lahilo dan hemri da puthak ta lapulo chuklam chodam awar sai kuchut ki chong hoi pen chili RA punon sarkar pen ekwe chili punon pp ne tum arong phan tanang ting ne da sonte me paji la se iltum rat ka do we kidam tang ta BJP nangji pa mat iltum ka do we ta BJP la se sarkar tum ta itum phan ipang krebe ko bangke itum ratu maning ining oilak po la se ka do we itum ta chuning ri apet na chong rapet na la se non ki wang ilang pp ne anta itum phan ilang pang krebe prote itum ta ining oilak yi mati ho la se chuning ri rapet na chupura apet na khobor seta pile rapet na la ke niltum risoba sapen gangbura de pugali kadu rata ahok du punangi ki hang nangi ki long nangi la se itum lem rapet citu rapet na de rong rup ke meje phan wan chor lo dom na tu wang me pi lo United Christian Forum Mate Thi Hekpen UCF Dolamara Area Tumpenta Phongsir Kep Kichok Pre-Christmas Celebration Ning Arong Pen Talondun Lawson si pining mati jonga chiklo ni phai crazy ning kan suri hinira inkoira phoarni Dolamara Public Stage along Phongsir Keba Phong Kichok Pre-Christmas Celebration Ning Arong Pen Talondun Lapen labangso amayalong mai kachepa hempupon lake Pastor Mr. Wilson Taro UCF Vice President Lapen mai ke pha alam the ke pachini pon lake Mr. Rison Terang UCF Secretary Lapen mai ke cheng alun lake Pierre Thelunang hempu wanglopu alun pensi mai cheng ilo Lapen angdi si akardom ke Japon lake Mrs. Rose Lake Thepi Shalom Prayer Center Kardom Abang Pipensi Chengponlo Lun Lam Aportame Piponlo Believers Eastern Church Dolamara Area Tumpensi en Ponlo Lapen Aluhia Tumpenta Lamthe Jumesenta Than Ponlo Lapen Arnamaphan Kachepanonga Dan Sita Rung Ponlo Joseph Catholic Church Malaysia Tumpensi Rung Ponlo Lapen Danaphan Arnamalong
her chumeke hang akardom ta ardom ponlo lake Mr. Mensing Ingti UCF President pensi ardom ponlo Bible kapor hi pen kardom pon lake Mrs. Gracie Kropi pen si por hi ponlo Lapen Jumesen Arnamalam Thanbang Lake Pastor John Tokbi Manja Bethel Baptist Church a Pastor Pensi Jumesen Arnamalam Than Ponlo Lapen Kachuru Alam Theta Paklang Ponlo Lake Pastor Simon Ingleng Pensi En Ponlo Mai Kitut Alun Lake O Kreuter Klongatu Alun Pensi Lun Ponlo Lapen Mai Kachekak Akardom Ke Japon Lake Mai Pu Pensi Japonlo Lapen bangso amayalong aluhia manpen kachetong dun lake Dolamara Town Chairman Mongol Singh Terang Lapen KCS Kongchun Bang Sunot Singh Be Lapen dak local political leadership ke jatum anparta rong asar atum anta chetong dun si bangso pre-Christmas celebration Katalonalong Mesen pen RD Chipi dun rinti Dua Barguri pen Edverson ko report Karbianglong News Channel Ado we phana mela media hoi phana truk propilo pile dak tum pong sirkep dak dalamra angkang long tum Yusef hoi pen tum la Christmas patilo abang solong tum kado we tum kemang teng pen tum makiri tum makma teng pen pini dak chitong long lo kem long lo lake tum dalamra angkang long isi have hoi pen tum isi lahi lahi chihon sro thagi phan pelai lahi tum kimang adu ka we anda kin thang ge pha tum la se tum no se pi la da tum so point dak ini da itu ma kimang ge bang pro pho ang di bu da ang ge do lo tu tin ge bar pho bai tong bu la pho bai tong lo apot ka do we te me phan you say ano se tum claim on thegi phan te me to phan de adu lo itu so bang so mai long tu malihi jika do nasi tum dak dro baguri lo tum yem lo liter trok be alang bang thek de lo bunda alang ni dollar nang ton lo lapen konsi ko tum dak local do dak father do sis bunda bang thek lo bunda alang li lai lo jadi tong do lai lo tu tong asi tu phat teng ke bang lo asi tong asi lo Ini bangsa main loh. Ya pacung polisi panra tu mahin tu kan. Mesti kecil dalam ini lah pun tak kisah tu boleh kecil tu mah. Labang so pini amai long itu sakadinga orang ke hana dak itu akai sung bagawe misen pen saya amon litin tame misen pen si bang lo ben dak tu klaim don tame misen si bang lo tum thang dak tu akai sung abe ben hok tame tum sakave na lo Ini mandiri hum kan loh kecil tu. Mandiri hum kan loh kecil. pini de tum la da so duar burgri apne dalamra angkang long ke tum ko we munli thongkara ke thom do mundra la thong thong bong ke tum to e so lo to no Nah, kacau bang ke, nah mandiri si long pen kijabang atau hati cepat pencer na, tangse mandiri long lah. Ikoyara tu mana anda nama tu mereka kita pun. la ke tum son phak he ado we phone me hangra pelo munli ki ja phanda me pen la pen munli ar lo ki do phone angton phanda me tu hangra pelo si ada ke mane pastor punon reverend punon mamuli jong me hangra pelo Ahawar UCF United Christian Forum along Penang Sirkep Angteng Tapachun je Panpu KCS open ke ada ke claim pon arorim do alang to misen pen pechunong lo apen ilipan labang ke pateng pen aporteng barang chitong long lo nili ke kacharli la alang to matha po peni jumisan alam ke than parochop nason si matha lo bon dan nilan experience po da kali ho monta etheteni bas me arna malam pen la ningi parung ngala no pure take claim ke dam kiri karlam akema along anta bible ke chak alam ateng pen arna me ke chak ni nang tumolong do pu pen labang salam si etheteni jepa jermi pon no lake labang so ke chak ke ladak pure the long do tiklek apan leke chak chot kali monta ang song jude pin na kai phan nang ke dun klui phana ke chak do se pin ni tum no dak ni pathe pon seroi lo ana malam pen lake kereng adalam pen ke kachobai alam kali ahok alam se ni tum no pen se ning ki pathe se ke claim ka dam ke kam antame
ni ngarong ban kri karlam thek si phansi tu ni pathe seroi lo te mana por kelong pata ta karo perfect lo Siap mula aru kiseng nang ko asal kisah nanti tanpa terima. kiseng nang kala hano united purpose dhoro malam akam det kali bonta pine kisung kasik sak dolo tangte kacerap cetoye phano pusini da ningi thedun ta pen kala so aforam ke a chethe pading na ta pen an sini ni kan sini phan kali adak dotik barantela so pulo podam mai tum kar bidam na pether retik phani la cerap cetoye phan cerap ceto podang te wrong level penon mane kadom kardia level along penon kisu kone kisu nge prang se dola kala dak cerap ceto thaji pan se lang to ki claim pon pon hin benta ningarong nun piglo apen la so UCF la jete peding na ngile roi thulem da lojo dan li puji bang ke na tum claim bon non claim dom bom non na tum long ali arnam nang piji na Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu